Sing in English. L'émission où l'on apprend l'anglais en écoutant les tubes de la variété anglo-saxonne avec Sébastien. Hello, Seb Franco, prof d'anglais, is in the place. Bienvenue dans cette nouvelle édition de Sing in English en 3 mots. L'émission où l'on apprend l'anglais à travers les paroles des chansons en langue anglaise que vous aimez. On est ensemble jusqu'à 12h30 et c'est comme ça un mercredi sur 2 pour votre plus grand plaisir, parce que nous à Radio Grand Lac, on adore vous faire plaisir. Je rappelle le principe de cette émission. Au cours des prochaines minutes, nous allons étudier ensemble les paroles d'une chanson du répertoire anglo-saxon. Bien entendu, vous pouvez trouver des traductions sur le net, mais ce sont des traductions automatiques. Et vous verrez très rapidement que la traduction ne correspond pas ni au sens, ni à la dimension poétique que veut donner l'auteur. Donc voilà pourquoi je suis là, pour vous aider à comprendre le sens que l'auteur a voulu donner à sa chanson, pour vous permettre de la chanter en sachant de quoi vous parlez et avec la bonne prononciation. Voilà, donc aujourd'hui je vous ai choisi une chanson de Tina Turner, puisque effectivement nous sommes tous tristes de l'avoir disparu. C'est pas très français ça, peut-être que je suis meilleur en anglais qu'en français finalement. Voilà, donc elle est morte le 24 mai, donc c'est pour nous l'occasion aussi de lui rendre hommage à travers une de ses chansons que j'ai sélectionnées. Aujourd'hui, j'ai sélectionné la chanson certainement la plus connue de Tina Turner, c'est The Best. D'ailleurs, je pensais que le titre c'était Simply the Best, mais non, finalement c'est The Best. Alors bien sûr, un petit mot, comme je le fais habituellement, sur la chanteuse avant d'écouter la chanson entièrement une première fois. Donc Tina Turner était donc américaine et elle a été naturalisée suisse, tiens, ça j'ai appris. Et puis donc elle était donc interprète, chanteuse et surnommée Queen of the Rock and Roll, bien entendu, pour toute cette énergie qu'elle dégageait et puis cette voix un peu rocailleuse. Alors bien sûr, pour ceux qui connaissent la musique, elle avait commencé avec son ex-mari Ike Turner. Ils avaient fait ensemble des tubes, River Deep, Mountain High et Proud Mary. Puis ensuite, plus tard, elle a attaqué une carrière solo. Et dans sa carrière solo, il y a plein de chansons qu'on connaît. Il y a Private Dancer, What's Love Got to Do With It, chanson très célèbre, We Don't Need Another Hero, The Best, et puis la chanson GoldenEye qu'elle avait fait pour un des James Bond en 1995. C'est l'artiste qui a vendu le plus de titres en solo, 180 millions de disques. Et puis elle est aussi dans le record des Guinness Book, puisqu'elle a le record du plus grand concert payant pour une artiste solo. Elle a rassemblé 180 000 spectateurs à elle toute seule. Voilà, on se souviendra aussi qu'elle a joué dans le film Mad Max et que c'est bien entendu la chanson We Don't Need Another Hero qui représentait ce film-là. Alors aujourd'hui, The Best, nous allons écouter la chanson You're Simply the Best une première fois et puis ensemble, nous étudierons chacun des couplets pour que vous puissiez ensuite la chanter. Allons-y, You're Simply the Best, Tina Turner. You come to me
Radio Grand Lac 92.1, le grand bain de la vie locale. The Best, donc cette chanson qui est dans l'inconscient collectif, que tout le monde connaît, tout le monde la connaît, tout le monde la fredonne, tout le monde la chantonne. Mais là, aujourd'hui, la mission, c'est justement de connaître les paroles pour pouvoir la chanter vraiment avec les vrais mots. Alors, allons-y. Première partie. I call you when I need you, my heart is on fire. Donc, I call you, je t'appelle. When I need you, quand j'ai besoin de toi. My heart is on fire. Mon cœur est en feu. Peut-être qu'en français, on dirait est en flamme, d'accord? Alors, donc, bien sûr, toujours pareil, heart, c'est le cœur, d'accord? Bien prononcé correctement, my heart is on fire. You come to me, wild and wild. Donc, you come to me, tu viens à moi, ou tu viens vers moi, d'accord? Donc, répétez 2 fois. Come to me, wild and wild. Donc, du coup, on a l'adjectif wild, W-I-L-D, qui veut dire sauvage. Donc sauvage, et alors on va pas répéter 2 fois sauvage. Wild, ça peut vouloir dire aussi libre, d'accord? Donc tu viens à moi, sauvage et libre, d'accord? Oh, you come to me, give me everything I need. Ou tu viens vers moi, ou tu viens à moi, give me everything I need, pour me donner tout ce dont j'ai besoin, d'accord? Donc vous voyez qu'en anglais on n'a pas forcément besoin d'avoir le that I need, on peut le très bien enlever. Give me everything I need. Voilà, donc je t'appelle, tu viens vers moi, tu es sauvage et tu me donnes tout ce dont j'ai besoin. Give me everything I need. Give me a lifetime of promises and a world of dreams. Give me a lifetime of promises. Alors promises, ce sont donc les promesses qui a été mis au pluriel, promise qui devient promises. A lifetime, c'est une vie entière, d'accord? Donc, donne-moi une vie entière de promesses. Give me a lifetime of promises and a world of dreams. Et un monde de rêves. Give me a lifetime of promises and a world of dreams. Donne-moi un monde, une vie entière de promesses et un monde de rêves. Speak the language of love like you know what it means. Speak the language of love. Donc, tu parles la langue de l'amour, d'accord? The language of love. Like you know what it means. Alors ici, le like qui va être posé à cet endroit-là, c'est pas le verbe, c'est la préposition, c'est le comme, d'accord? Comme si tu savais ce que ça voulait dire. D'accord? Alors, c'est un peu bizarre traduit comme ça en français. Tu parles la langue de l'amour comme si tu savais ce que ça voulait dire. Pour moi, le mieux, ce serait tu parles la langue de l'amour comme quelqu'un qui s'y connaît. D'accord? Comme quelqu'un qui a l'habitude, qui connaît ça. Oh, it can't be wrong. It can't be wrong. Ça ne peut pas être faux. D'accord? Wrong, W-R-O-N-G. Donc, wrong qui veut dire faux. La traduction, c'est je ne peux pas me tromper. D'accord? It can't be wrong. Take my heart and make it strong. Baby. Take my heart. Prends mon cœur. And make it strong, et rends-le fort. Alors, rends-le fort, c'est un peu bizarre. Renforce-le, d'accord? Ou donne-lui de la force, d'accord? Make it strong. Baby. Voilà. Donc, cette première partie-là, normalement, avec ce que je viens de vous dire, vous devez pouvoir reconnaître, et vous allez pouvoir écouter, et vous allez pouvoir donc comprendre ce qu'elle dit. C'est une histoire d'amour. Elle parle à cette personne, elle lui dit qu'il est le meilleur, mais pourquoi? Parce qu'en fait, il lui promet des choses et que son cœur bat très fort. Allons-y, écoute Tina Turner.
and make it strong, baby. Take my heart and make it strong. Prends mon cœur et rends-le fort. Renforce-le. Et ensuite, le refrain, il est là, on l'attend, il arrive, il tombe, c'est You're simply the best, better than all the rest, better than anyone I ever met. Donc, You're simply the best, c'est toi, tu es simplement le meilleur, d'accord? The best, better than all the rest, meilleur que tout le reste. Hein, donc là, c'est facile pour dire le reste en anglais, c'est the rest. Vous voyez, donc c'est pas difficile. Better than anyone, tu es donc meilleur que quiconque, hein, puisqu'ici on a anyone qui veut dire quiconque et someone qui voudrait dire quelqu'un. Anyone I ever met, quiconque que j'ai pu rencontrer dans ma vie. D'accord? That I ever met, que j'ai déjà ou que j'ai pu déjà rencontrer dans ma vie. Hein, c'est le verbe meet qui est passé au participe passé met. I'm stuck, donc c'est la deuxième partie du refrain, parce que le refrain il est en deux parties. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Tear us apart. Baby, I would rather be dead. Donc ça c'est la deuxième partie du refrain. I'm stuck on your heart. Alors littéralement, je suis collé à ton cœur. Vous voyez, ça veut pas dire grand-chose en français, hein, puisque stuck, c'est le verbe coller. Alors nous, en français, on dirait je t'ai dans la peau. I'm stuck on your heart. Je t'ai dans la peau. I hang on every word you say. Donc je suis là suspendu au moindre de tes mots, hein, puisque to hang, c'est le verbe pendre ou suspendre. I hang on every word you say. Je suis suspendu au moindre de tes mots. Tear us apart. Alors, to tear, c'est le verbe déchirer. T-E-A-R, c'est le verbe déchirer. Donc, on prononce tear pour pas confondre avec tear, qui est la larme. T-E-A-R, qui s'écrit de la même façon. Donc, ici, on est obligé de prononcer tear us apart. Donc, nous déchirer. Donc, en français, on dirait si on nous séparait. D'accord? To tear us apart. Baby, I would rather be dead. Bébé, je préférerais être morte ou je préférerais mourir, d'accord? Donc, I would rather, c'est pour dire je préférerais, d'accord? Et souvent, le would, il est contracté en D, I'd rather, d'accord? Je préférerais. Alors ici, qu'est-ce qu'elle nous dit? Elle nous dit que cette personne-là, c'est le meilleur, qu'il est meilleur que tout le reste, qu'il est meilleur que quiconque, hein, que toutes les choses et que tous les gens. C'est la meilleure personne qu'elle ait jamais pu rencontrer, qu'elle l'a dans la peau, qu'elle est suspendue à chacun de ses mots, que c'est beau, et que si jamais elle devait être séparée de lui, elle préférerait plutôt mourir que de en être séparée. Baby, I would rather be dead, D-E-A-D, qui veut dire morte. Écoutons le refrain. You're simply the best, better than all the rest, better than anyone I ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Tear us apart. Baby, I would rather be dead. Bébé, plutôt mourir que d'être séparé de toi. Ensuite, un petit pont. In your heart, I see the start of every night and every day. In your heart, dans ton cœur, I see the start. Je vois le début ou le commencement of every night and every day. De chaque nuit et de chaque jour. D'accord? Donc ça veut dire que je te vois en début de journée et en fin de journée et je vois donc commencer et finir toutes les journées grâce à toi. In your eyes. Donc là au début on avait in your heart, dans ton cœur, et là on a in your eyes. Donc les yeux, hein, qu'on prononce eyes, comme quand on pince quelqu'un, ça fait eye. Ça c'est les yeux. In your eyes, I get lost, I get washed away. Dans tes yeux. Je me perds, I get lost. Hein. Alors ici, je fais un petit aparté parce qu'on a toujours le get qui veut dire
qui a un changement d'état, d'accord? Quand on dit I am lost, c'est je suis perdu. Et quand on dit I get lost, je me perds, d'accord? Quand on dit I am married, c'est je suis marié. Et quand on dit I get married, c'est je me marie, d'accord? Donc le get, c'est pour le mouvement ou le changement d'état. In your eyes, I get lost. Dans tes yeux, je me perds. I get washed away. Donc vous connaissez le verbe wash, W-A-S-H, qui veut dire laver, d'accord? Et quand ici on a washed away, ça veut dire emporter loin, d'accord? Donc dans tes yeux, je me perds et je suis emporté, d'accord? Puisque le away, d'accord, ça veut dire vers le loin. Et là, on a la plus belle phrase, je crois, de cette chanson, puisqu'en fait, elle enchaîne les mots. Just as long as I'm here in your arms, I could be in no better place. Vous écouterez, c'est vraiment la façon dont elle dit, il n'y a que elle qui peut faire des phrases comme ça. Just as long as I'm here in your arms, I could be in no better place. Donc, juste du moment où, as long as, du moment où, I'm here in your arms, où je suis ici dans tes bras, I could be in no better place, il n'y a pas de meilleur endroit pour moi. D'accord? Alors, c'est pas forcément dans le choix des mots, parce que ce sont des mots simples, mais c'est vraiment, il faudra écouter la manière dont elle enchaîne les mots, et c'est vraiment là où c'est fort. Donc, du moment où je suis simplement là, dans tes bras, il n'y a pas de meilleur endroit pour moi, il n'y a pas d'autre endroit mieux où je pourrais me trouver. D'accord? Et ensuite, donc, reprise du refrain, You're simply the best, better than all the rest, better than anyone I ever met. Oh, I'm stuck on your heart, jeté dans la peau. I hang on every word you say, je bois chacune de tes paroles. Oh, tear us apart, no, no, no. Nous séparer, non, non, non. Baby, I would rather be dead. Bébé, je préfère mourir ou plutôt mourir. Donc dans cette troisième partie-là, on a le début et puis après une reprise du refrain qui est en deux parties. Allons-y, Tina. In your heart, since the start of every night and every day. In your eyes, I get lost, I get washed away. Just as long as I'm here in your arms, I could be in no better place. You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone. Anyone I ever met. Oh, I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Oh, tears apart, no, no. Baby, I would rather be dead. Baby, I would rather be dead. Plutôt mourir, hein. Vous voyez cette puissance qu'elle a quand même dans la vocale, sans forcer. C'est ça qui est fort. C'est que on a l'impression que c'est sans forcer, mais ça dégage quand même beaucoup de puissance, beaucoup d'énergie. Et puis les mots sont vraiment bien détachés. Donc normalement, on arrive à bien tout comprendre. Dernière partie. Each time you leave me, I start losing control. Donc là, c'est le pont, hein, c'est vraiment la fin. You're walking away with my heart and my soul. I can feel you even when I'm alone. Oh baby, don't let go. Alors ce qui est bien, c'est qu'en plus on a des rimes, hein, ce qui est pas forcément le cas dans les chansons anglaises, puisque pour eux, c'est pas forcément nécessaire de faire rimer les mots, puisqu'ils sont sur une langue accentuée qui a déjà des accents toniques et de l'intonation. Mais ici, c'est le cas. Each time you leave me, à chaque fois que tu me quittes, hein, to leave, L-E-A-V-E, d'accord, avec un i long pour pas confondre avec live, qui veut dire vivre ou habiter, avec un i court. Each time you leave me, à chaque fois que tu me quittes, I start losing control. Je commence à perdre le contrôle, puisque c'est le verbe to lose. You're walking away with my heart and my soul. Alors, to walk away, hein, tout à l'heure on avait washed away, et là on a walk away. Away, c'est vers le loin, vers la distance, d'accord? Donc, you're walking away, tu t'éloignes, d'accord? Ou tu t'en vas,
d'accord, à pied, walking away, with my heart and my soul. Alors on a les deux mots les plus difficiles à prononcer pour les Français, heart, le cœur, et soul, l'âme, d'accord. J'ai entendu des soul, enfin tout ce qu'on veut, c'est soul, comme le soul pleureur, c'est pareil. Donc tu t'en vas avec mon cœur et avec mon âme, d'accord. Ça veut dire en gros qu'à chaque fois que tu pars, t'emmènes avec toi une partie de mon cœur et une partie de mon âme. You're walking away with my heart and my soul. I can feel you even when I'm alone. Alors to feel, c'est sentir, ressentir, d'accord. Je peux te sentir, je peux ressentir, ou alors je sens encore ta présence, plutôt. Even when I'm alone, même lorsque je suis seul, alone, A-L-O-N-E, ça veut dire seul. Oh baby, don't let go. Alors don't let go, on a don't go qui veut dire ne pars pas, et don't let go, c'est ne lâche pas, d'accord. Ne me quitte pas, on pourrait dire, don't let go, ou alors ne me laisse pas tomber. Let go, c'est laisser aller, ou alors lâcher. Oh baby, don't let go. Et puis ensuite, reprise donc du refrain. You're simply the best, better than all the rest, better than anyone I ever met. J'ai pas fait petit point de prononciation, mais en anglais on dit better et en américain better. Donc en fait, les Américains, eux, ont plus tendance à transformer un T qui se trouverait entre deux voyelles par un de, donc water, au lieu de water, d'accord. Ça, c'est la prononciation à l'américaine, donc better than all the rest. I'm stuck on your heart, I hang on every word you say, or tear us apart, no, baby, I would rather be dead. Et puis elle termine avec You're the best, comme ça pour bien terminer sa chanson. Vous avez toutes les paroles, vous n'avez plus qu'à écouter, allons-y. Les pieds dans l'eau, à l'écoute de Radio Grand Lac. Et oui, et c'était Tina Turner qui nous a dit qu'on était les meilleurs. Merci Tina, ça fait du bien de temps en temps qu'on nous le dise, et puis comme ça on peut se l'écouter tous les jours, ça nous fait du bien. Bon, blague mise à part, c'est vrai que c'est une chanson qu'on connaît tous, et c'est une chanson qui fait vraiment partie de l'inconscient collectif, You're simply the best. Alors, juste un petit rappel sur quelques petits points de vocabulaire. I'm stuck on your heart, je t'aide dans la peau. D'accord. I hang on every word you say. Je bois chacune de tes paroles. Et tear us apart, nous séparer. Voilà, donc ça c'est des petits mots de vocabulaire qu'on peut bien entendu, pour ceux qui pratiquent l'anglais, essayer de mémoriser lorsque l'on parle de ces choses de l'amour. Voilà, donc écoutez, merci d'avoir écouté cette émission. Bien sûr, vous pouvez la réécouter sur YouTube, sur la chaîne YouTube de Radio Grand Lac en replay, Sing in English, avec l'ensemble des autres chansons qu'on a étudiées auparavant. Pour notre part, on se retrouvera dans 15 jours avec une nouvelle chanson. Et puis, pour la suite des programmes, n'oubliez pas, à 18h, 18h15 au Casino, en direct, Jean-Pierre et Sandra seront pour couvrir l'événement du festival du film français et de la gastronomie. Voilà, donc écoutez-les, ça va être encore une fois une émission formidable. Nous on se voit dans 15 jours. Ok, see you around, bye bye.